Juulikuus jagus soojust napilt. Kuu algul avanenud vihmakraanid jäid avatuks kuu lõpuni. Vihmasadude vahel jagus meile siiski ka päikest rõõmustama. Kuu kokkuvõttes võib öelda, et juulikuu oli normist jahedam ja sajusem. Päikesepaistet jagus enam vähem normi piires. Samal ajal, kui Euroopat räsisid maastikupõlengud ja kuumuses püstitati üha uusi rekordeid, jäid meil temperatuurinäidud tagasihoidlikuks. Ööpäeva keskmine õhutemperatuur oli Eestis valdavalt alla 20 kraadi, vaid üksikutel päevadel kuu keskpaiku oli see 20 kraadi piirimail. Maksimum õhutemperatuurinäit tõusis üksikutel päevadel üle 27 kraadi. Maksimaalseks õhutemperatuuriks registreeriti 16. juulil Valgas 28,9 kraadi. Minimaalne õhutemperatuur langes Narvas 10. juulil 3,4 kraadini. Eesti keskmine õhutemperatuur juulis oli 16,6 kraadi, mis on 1,2 kraadi normist jahedam. Juuli algul jõudsid kohale kauaoodatud vihmad ja kuu möödus enamikus kohtades sagedaste sadudega. Siin seal tuli vihmasek ka rahet. Kuigi sadusid oli sageli, siis sademete summad olid piirkonniti väga erinevad. Juulis oli vaid üks päev, mil mitte ükski seirejaam ei registreerinud sadu. See oli 12. juuli. Kõige enam oli sademeid kuu jooksul Tallinnas. 187 mm, mis vastab 2,3-kordsele sajunormile. Tallinnas tuli 25-26. juulil vihmavett 67 mm. Sellest ligikaudu 25 mm sadas ühe tunniga. See sadu põhjustas Tallinnas mitmel pool ka üleujutusi. Eesti keskmine sajuhulk oli 87 mm. Mis on 130% normist. Äikesega päevi oli juulis 23. Kõige äikeselisem päev oli 3. juuli, mil registreeriti 2287 välgulööki. Päike jõudis vihmasadude vahele paista enam vähem normiagu tunde. Eesti keskmisena oli 284,9 päiksepaistelist tundi, mis on 98% normist. 25. juuli õhtupoolikul esines Põlvamaa Jaanimõisa külalähistel tromb. Tromb lõhkus oma teekonnal puhid ja mitmeid katuseid. Sagedasti oli näha vesipükse, mõnikord suisa mitut korraga.